Делан Элчано хьаьжига хаьттина боху, Дала аьтто бойла цунна, Дела реза хуьлда цунна. Чалба яхка мегар дарий аьлла. Куй тӀе йоьхкуш йолу чалба дуй, яхка мегар дарий аьлла. Мегар дарий аьлла боху цо. Цкъа хьалха даг тӀе а ихкина яхка аьлла. Ойла ца белла. Цкъа хьалха даг тӀе а ихкина, тӀаккха яхка мегар дара цига аьлла. ЛадугӀу Къуръан чохь хӀун боху Дала. ХьаьжцӀа аьллачун доказательство дона. «يا بني آدم», боху Дала. ХӀей, Адам бераш. «قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم». Ша шуна духар делла боху Дала. Шу Ӏоврат къайладоккхуш долу духар. Шу Ӏоврат дӀахьулдеш долу духар дуй, и делла ша шуна боху. «وريشا», кхин а хазаллин шу кечлуш, хазаллехь шу кхин а садовлуш долу духар дуй, иза делла ша шуна боху. То есть, вай Ӏоврат дӀахьулдан вайна духар делла, кхин а хазадала кхин а духар делла вайна. Юха боху хьан Дала: «ولباس التقوى ذلك خير», боху. Амма Делах кхерар духар дарий боху, и оцу духарел гӀоле ду боху. «ولباس التقوى», Делах кхерар духар дарий боху, «ذلك», иза, «خير», гӀоле ду, тӀехула долу духар дарий аша тӀедухуш долу цул а. Цундела муха аьлла хьаьжцӀа, тӀехула долу духар дарий, тӀейоьхкуш йолу чалба, и яхка мегар дарий аьлла цо. Цкъа хьалха чухула долу духар дарий, иза а доьхна. И хӀун духар ду? Делах кхерар духар олу цунах. Делан Элчано ма аьлла, хӀокху накъан тӀе ишар деш, кхузахь ду Делах кхерар, даг чохь ду боху маьӀна ду цуьнан. Кхузахь ду Делах кхерар аьлла цо. Мел чӀогӀа аьлла цо. Масала, стаг тӀехула хазвелла хир ву, бусалбане духар а доьхна. Амма цуьнан даг чохь Делах кхерар духар хир дац. Стаг догӀна духар хаза хир дац цуьнан, тӀехула доьхна долу. Амма цуьнан даг чохь Делах кхерар духар хир ду. А цхьаверг тӀехула хаза хир ву, чухула хаза хир ву. Дала чухула хаза йойла вай. Дала догӀна декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.